Croeso i bennod arall o Bangor Be Wedyn, lle mi ydw i, Huw Gwynn, yn sgwrsio hefo graddedigion Prifysgol Bangor am ei gyrfa nhw ers graddio a sut mae'r Gymraeg wedi helpu nhw ar hyd y ffordd. Yn y bennod yma, mi nes i sgwrsio hefo Sioned Dafydd, cyflwynydd o gohebydd i Sgorio ar S4C. Mae Sioned wedi cael profiadau anhygoel drwy weithio yn y byd archedu gan gynnwys gohebu ar gemau dynion Cymru yn ystod Cwpan y Byd yn 2022. Mae Sioned yn sôn am pa mor ddiolchgar ydy hi ei bod hi'n gallu siarad Cymraeg a sut mae medru'r iaith wedi helpu hi yn ei gyrfa. Os wyt ti eisiau gyrfa yn y byd archedu chwaraeon, dyma'r podlediad i chdi. Mwynha'r bennod, dyma hi. Croeso mawr i'r pod, Sioned. Diolch yn fawr, Huw. Diolch yn gael fi. Ti'n oce? Dwi'n gret, diolch. Mae'r ddau o'n i newydd o'r nôl o Wlad Belg. Fi jyst moyn gweud hwnna ar y dechrau, felly mae'r ddau o'n i wedi blino tyma bach, fi'n credu. So, sori, os da chi'n clywed sylwi bod fi'n colli'n llais, dyna di'r rheswm pam. Ond, jyst i ddechrau, Sioned, ti'n meindio jyst cyflwyno dy hyn chlyg bach mwy a siarad bach am dy berthynas di efo'r Gymraeg? Felly yw Sioned Dafydd. Fi, fel ti'n gweud, Huw, fi'n gyflwynydd ac yn ohebydd i rhaglen pêl-droed Sgorio ar S4C ac yn neud ambell i beth ychwanegol i hynny. A nes i raddio o Prifysgol Bangor nôl yn 2017 erbyn hyn, sy'n bach yn bonkers, achos mae fe mond yn teimlo fel ddo. Diwrnod graddio yn y Prifysgol, oedd hi'n diwrnod lyflu. A mae'r iaith Gymraeg yn rhan anatod o bopeth i fi wneud erbyn hyn. I fi'n teimlo'n lwcus iawn bod fi'n cael gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg, cael bod yn rhan o ddarllediadau chwaraeon ar S4C. Fi'n credu mae'r berthynas yna sydd gan chwaraeon pêl-droed yn bennaf ar iaith Gymraeg. Fi'n credu yn enwedig dros y ddegawd diwetha yma. Mae fe'n rhywbeth special iawn i fi ac i lot o bobl eraill, fi'n gwybod. A wedyn, nes ti benderfynu dewis astudio ym Bangor, lle pam nes ti benderfynu dod i Bangor, achos ti'n dod o ochra Abertawe, dwyt, a pam nes ti hefyd benderfynu astudio Cymraeg, drama ac newyddiaduraeth? Nes i benderfynu mynd yn bell iawn o Abertawe. O'n i ddim yn meddwl byddwn ni'n neud hwnna. O'n i wastad yn meddwl falle byddwn ni'n aros bach yn agosach i gytre, achos fi'n dwlu ar Abertawe. Fi'n byw yng Nghaerdydd erbyn nawr, ond fi yn gweld eisiau byw ar lan y môr, lawr yn y bai yn Abertawe. Ond os fi'n hollol onest, pan nes i i'r diwrnod agored, a es i bob diwrnod agored, Bangor heb os oedd yr un fwyaf impresif, os licich chi, o ran yr adran Gymraeg. Gaethon ni gymaint o groeso, a sydd bin, mae fe'n anodd disgrifio, ond ti jyst yn mynd a mae fe jyst yn clico, a ti jyst yn gwybod, hwn yw'r... Mae fe'n benderfyniad mawr yn amlwg ti am treulio'r blynyddoedd nesaf yn byw yna ac yn astudio yna. A unwaith nes i gerdded trwy drysau, o'n i'n teimlo'n gartrefol iawn yna, fi'n falch iawn nes i'r penderfyniad. A wedyn o ran y radd nes i benderfynu wneud, nes i ddim rhoi lot o... O'n i wastad yn joio drama yn ysgol, o'n i moyn wneud yn siŵr bod rhyw elfen o ddrama yn rhan o'r cwrs. Erbyn ni, o'n i hefyd yn gwybod taw gyrfa yn y cyfryngau, o'n i moyn unwaith o'n i'n graddio, felly oedd newyddiaduraeth yn handi iawn ar gyfer hwnna. A wedyn ni, Cymraeg oedd yn hoff bwnci trwy gydol ysgol uwchradd, felly oedd hwnna'n sicr yn no-brainer os licich chi. A wedyn, jyst eisiau cyffwrdd rwan ar fatha dy swydd di, ti'n gweithio fel gohebydd a chyflwynydd i Sgorio. Sut nath yr cyfle yna ddod o gwmpas chi, a hefyd fatha sut mae astudio y Gymraeg, drama, newyddiaduraeth di helpu chdi efo dy swydd di wan chi? Wel, nath y ffaith bod fi wedi dod lan i Bangor, oedd hwnna'n help enfawr, achos pan i ti'n gweithio ar y diwydiant yma, mae lot o fe o ran, mae lot o fe'n dod lawr i gysylltiadau a networking, a just dod i nabod pobl sy'n gweithio yn y maes, a yn amlwg mae yna swyddfa gan gwmni cynnyrchu Rondo sy'n cynnyrchu Sgorio yng Nghibin, yng Nghaernarfon, a nes i gysylltu gyda nhw, gysylltu gyda Emyr Davies oedd yn gweithio i'r cwmni ar y pryd, jyst yn gweud, fi ym Bangor, os oes unrhyw brofiad gwaith, na i wneud y tes a'r coffis, na i wneud unrhyw beth,
A wedyn ni, o'n i'n mynd mewn i gibin bob dydd Sul, achos oedd yna rhaglen chwaraeon o'r enw clwb ar y pryd, yn mynd bob dydd Sul. A o'n i'n gadael JMJ yn gynnar iawn yn y bore. Cofio, oedd y merched o'n i'n byw dy, o'n nhw'n clywed yn drad i'n mynd lawr y corridor am 7 y bore. Achos un o'r pethau o'n i'n gorfod wneud oedd pigo'r papurau lan y bore ni, so o'n i'n stop yn y garej ar y ffordd. Falle oedd ambell i hangover gyda fi weithiau. Ar ôl noson yn y glob ar nos Sadwrn, ond a wedyn ni nes i wneud hwnna am ryw 2-3 blynedd wedyn ni. A oedd hi'n full circle moment bach neis wedyn ni pan o'n i'n, pan i fi'n mynd nôl i cibin nawr rhan fwy o'r amser i gyflwyno gemau o'r studio sydd gyda nhw na. Lot o bobl yn gweud, o'n i'n cofio ti pan ti'n dod a ti'n dawel iawn a ti'n... so oedd hwnna'n bwysig iawn. A hefyd jyst y sgiliau nes i fagu yn ystod y gradd hefyd. A jyst magu'r hyder yna hefyd. Ti'n ddeunaw pan ti'n dechrau, ti'n 21, pan ti'n gadael, mae yna lot o difu lan, mae yna lot o profiadau ffantastig. Felly sori, oedd hwnna'n ateb hir iawn. Na, ma' hwnna'n gret. A yn amlwg, ti wedi cael lot o brofiadau diddorol iawn trwy gohebu yn pêl-droed, lle siaradau chydig bach amdan sut oedd y profiad o gyflwyno neu gohebu yn gemau Cwpan y Byd, y dynion nôl yn Qatar yn be oedd hi, 2023? Dwi'n cofio, rhywbeth fel la. Ond hefyd, ti'n newydd ddod yn ôl y Gwlad Belg, fel da ni wedi sôn am, a hefyd mae Euros y merchad yn dechrau mis Gorffennaf, mae gêm cyntaf Cymru ar y 5 Orffennaf. Pa mor cool ydi o i allu just mynd rownd y byd yn siarad amdan beth ti'n mwynhau siarad am chi? Os fi'n hollol onest, dyw e byth yn teimlo fel gwaith. Dyw e byth yn teimlo fel... Yn amlwg, mae fe'n... Mae yna heriau, mae pethau yn gallu mynd yn stressful ar y degau, achos mae lot o bwysau arno ti fel gwehebydd a chyflwynydd am yr byd pêl-droed yn gallu bod yn intens iawn ar y degau hefyd, ond fi'n dwlu arno fe. Fi'n pincho ni'n an bob dydd taw hwn sy'n talu'r bills, os lyci chi. A fi'n credu fel o'n i'n sôn ar y dechrau, mae'r berthynas yna am y Cymdeithas Pêl-droed Cymru wedi bod yn rhan hanfodol o ran hwn. Mae'r berthynas yna rhwng pêl-droed a tîmau cenedlaethol Cymru a'r iaith Gymraeg yn rhywbeth mor unigryw erbyn hyn, a'n rhywbeth fi'n credu mae bendant eisiau ni ddathlu. Diolch i bobl fel Ian Gwynn Hughes sydd wedi rhoi'r iaith Gymraeg reit ar top y list o ran blaenoriaethau, a wneud yn siŵr bod pob cefnogwr sydd ddim yn siarad Cymraeg, disgwyl neu bynnag bod nhw gyd yn teimlo fel bod nhw'n rhan o hwn. O'n i'n meddwl am stwff fel y gan yma o hyd. Nath, ti'n sôn am Cwpan y Byd, hwnna nath droi mewn i'r anthem answyddogol os licio di, a jyst clywed straeon y chwaraewyr yn dysgu'r geiriau, y chwaraewyr sydd wedi cael ei geni yn Lloegr ac ati, a cefnogwyr sydd ddim yn siarad Cymraeg, ond maen nhw gyd yn gwybod y gitgani yma o hyd. Mae hwnna fi'n credu'n rhywbeth. Sdim lot o wledydd eraill sydd gyda'r fath yna o berthynas special gyda'r iaith. A fi'n cofio bod mas yng Nghwpan y Byd, a oedd hwnna'n brofiad hollol surreal. Os fi'n hollol onest, oedd hi siŵr fod ddim yn disgwyl mynd, achos o'n i dal yn ifanc iawn ar y pryd, a yna lot o bobl eraill gyda lot fwy o brofiad na fi yn y maes. A fi'n cofio pan ges i'r alwad i weid na ti'n mynd i fod wrth ochr y ca yn gohebu, fi jyst yn cofio meddwl, waw. A oedd mynd mas na gweld, y ddrai goch a pobl yn... Fi'n cofio cefnogwyr ar Ariannin, o'n nhw'n dwlu ar y Cymru, achos yn amlwg yr link yna gyda Patagonia ac ati, a just, Crefo'r Gwyn yn gweud y cyfan o ran just pa mor special oedd yr holl beth. Fi'n meddwl am Cata fel yn ddyddiol. A dwi'n meddwl rhywbeth i lot o bobl ddim yn sylweddoli ydy gymaint o waith paratoi sy'n mynd fewn i gêm pêl-droed neu tournament lle. Wyt ti'n gallu siarad chydig bach amdan sut ti'n paratoi ar gyfer gemau penodol lle, a lle rhoi cwpl o tips i unrhyw un sy'n isio dilyn gyrfa mewn newyddiaduraeth ac yn benodol chwaraeon neu pêl-droed lle? Mae hwnna'n gwestiwn da, achos fi'n credu, mae pob cyflwynydd a gohebydd, sylwebydd, mae pawb gyda'i system
unigryw nhw sy'n siwto nhw. A nath e bendant cymryd spel i fi weithio mas, beth sy'n gweithio i fi. A dechrau bob tymor na i brynu 2 notebook, un ar gyfer gemau domestic Cymru a un ar gyfer gemau rhyngwladol Cymru. Nes i gyrraedd y dudalen ola mas yng Ngwlad Belg, felly mae'na 12 mis o nodiadau. A ar ddechrau unwaith mae'r garfan yn cael ei gyhoeddi, so na i ddefnyddio dynon fel enghraifft. Unwaith mae Craig Bellamy yn cyhoeddi garfan just llwyth o nodiadau. Mae fy bron fel adolygu ar gyfer y rholiad. O'n i bach yn, o'n i'n bach o swot pan o'n i'n ysgol. Fi'n bendant yn neud o'r un peth, felly bydd na just nodiadau, tudalennau llawn nodiadau, a wedyn ni diwrnod y gêm, na i wastod feddwl am cwestiynau pre-match, i fi mynd i ofyn i Bellamy, mae hwnna'n newid unwaith i ni wedi cael y tîm, so na i gael y newyddion y tîmau. Weithiau mae Craig Bellamy yn sefyll reit o'mlaen ni, a fi jyst yn gweld y tîm, so yn gloi iawn i fi'n gorfod gweithio mas, reit, mae yna 3 newid wedi bod, neu mae hwn yn cael ei gap cynta, neu mae yna newid yn y gol. So weithiau ti yn gorfod meddwl ar dy drad i yn gyflym iawn. Felly just llwyth o nodiadau, wedyn ni yn ystod y gêm, unrhyw stat, na i ysgrifennu popeth lawr. Sdim lot o drefen, mae'n llawysgrifen i'n awful, a mae'r llyfr yn edrych bach yn chaotic. Ond na, mae fe'n lot o sport. A wedyn ni, nes ti sôn am yr Euros haf yma, byddai'n cyflwyno'r gemau i S4C. Wel bod mae yna rhyw fis i fynd, mae'r gwaith yna wedi dechrau'n barod o ran na i fynd trwy bob tîm, fydd Cymru'n wara yn erbyn. Sa'n iws o'r notebooks yma, fi wedi bod bach fwy trefnus, a fi wedi creu Word document, a fi wedi dechrau wneud fel profiles ar bob chwaraewr ac ati. So mae yna lot o waith baratoi, ond fel o'n i'n gweud, dwi byth yn teimlo fel gwaith, really. A mewn gêm pêl-droed, mae rhywbeth y gallu newid, fel nath ni weld yn y gêm Gwlad Belg, Cymru 3-0 lawr ar ôl hanner awr, a wedyn dod yn ôl i 3-3, a wedyn Kevin De Bruyne yn sgorio reit yn y diwedd. Sut wyt ti'n paratoi ar gyfer rhywbeth fel yna? Mae'n siŵr ti ddim yn gallu, ond sut wyt ti'n fatha just trio meddwl am cwestiynau on the spot? A fi'n credu na'r sgil anodda o ran y rai ti ymateb, a weithiau y cyfweliadau gorau fi wedi cael yw'r rhai ble i fi actually heb baratoi lot. Yn amlwg, mae'n wastad syniad y ti, be ti'n mynd i ofyn ar ôl. Fi'n cofio na iws o'r gêm yn erbyn Ukraine pan nath ni gyrraedd Cwpan y Byd. Oedd gymaint o emotion, a oedd just gymaint o adrenalin, a oedd hi'n noson, siŵr o fod, y noson gorau fi wedi cael fel gohebydd. Oedd hi'n arllwys y glaw. Oh my gosh, oedd pawb yn socan. Oedd yn wallt i'n drenched, oedd hi'n hollol drenched. A fi just fel oedd dim notebook, dim nodiadau, dim byd fi. Oedd hwnna'n just enghraifft o just fin off emotion. Darllen gwynebau'r chwaraewyr, a mateb i be o'n nhw'n gweud, o'n i'n ffili clywed gair, oedd y lle mor swnllyd. Felly, pan mae gemau, fel ni'n gweud, pan mae lot o emotion, lot o adrenalin, na'r sgil o ran gohebydd yw, just ymateb i siw maen nhw'n teimlo, a siwr i ti'n teimlo hefyd. Weithiau, os i ti'n mynd off sgript, neu os i ti wedi paratoi gormod, ti ddim moyn swno'n annaturiol, neu ti ddim moyn swno'n robotic. A hefyd, fi'n gefnogwr yn hun, a fi'n, os ni'n cyrraedd Cwpan y Byd, sa'n moyn bod fel, how do you feel? Achos oedd pawb just, ar ben y byd yn oson ni. Achos mewn ffordd, swydd chdi ydi just gofyn y cwestiynau fysa cefnogwyr isio gwybod eu hunan, So mae'n bwysig bod ymatab chdi just yn ymatab naturiol mewn ffordd ydi. Naturiol, a fi'n credu, nes i ddechrau'r swydd yma, nawr fi'n edrych nôl, nes i ddechrau wneud y swydd yma gyda Sgorio pan o'n i'n ifanc, o'n i'n 24, o'n i'n newydd o'r maws o'r pandemig, i gymaru lot o bobl, oedd dim lot o brofiad gyda fi o gwbl, a i fi di gorfod tyfu lan os licich chi ar gamra, a di gorfod dysgu ar y ffordd, a fel o'n i'n gweud, mae fe'n cymryd spel, fi'n credu i ti datblygu steil dy hun fel gohebydd a chyflwynydd. Fi'n gwybod mae lot o bobl yn meddwl falle bod fi rhy neis a bod fi ddim yn dieddol
ofyn y cwestiynau caled pan bod angen. Ond un peth i fi'n browd iawn o yw bod fi wedi magu cysylltiadau a perthnasau da iawn gyda lot o bobl, lot o'r chwaraewyr, lot o'r rheolwyr. A mae hwnna'n bwysig iawn i fi. A mae cadw'r perthnasau yna hefyd yn bwysig iawn. A wedyn ni, fi'n credu pan mae fe'n dod i'r pwynt pan i ti yn gorfod gofyn y cwestiynau caled, ond maen nhw'n dybarchu di wedyn, a ti siŵr o fod yn cael atebion bach yn well. Fel fi'n cofio amser un llynedd pan oedd Rob Page o dan lot o bwysau, a ges i lot o bobl yn gweud bod fi bach rhy neis i Page falle, a bod eisiau fi fynd bach yn galetach, ond wedyn ni pan ddath i'r pwynt ble, ni wedi colli, wel, y gêm gyfartal yn erbyn Gibraltar wedi'n colli Slovacia pan ddath i'r pwynt mae Page siŵr o fod yn mynd i fynd. Fi gath y lein, fi ffili cofio yn gwmwys be wedodd e'n wedodd of, if the powers that be decide I'm not the one for the job, then so be it. So mae fe'n cyrraedd y pwynt ble, ti yn gofyn y cwestiynau, yr berthynas yna, mae'r trust yna o ran, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n gallu bod yn onest gyda fi. Ond hefyd fi'n dal i ddysgu, fi dal yn cerdded mewn i'r press rooms weithiau, a mae yna bobl sydd wedi bod yn gwneud y swydd ma, so ni mewn nappies. Felly, dal i ddysgu, ond just dal i joio pob eiliad. Ag cwestiwn sgen i fi ydi, pwy ydy'r chwaraewr enwoca ti di cyfwelda, a pwy sa'ch ti ddeud ti di cael yr atebion gorau gen, achos da ni'n clywed reit aml amdan bod pêl-droedwyr weithiau yn gallu bod fel robots, just di cael gormod y media training, maen nhw'n rei atebion reit, just straight to the point mewn ffordd llys. Pwy ydy'r chwaraewyr gorau ti di cael cyfweliad efo? Chwaraewyr gorau, jyst o ran gaethon ni gymaint o laff oedd y crew lan yn Leeds, Rodon, Ampadu, Dan James, Conor Roberts oedd yna ar y pryd. Oedd hwnna'n, o'n i'n eistedd yna, oedd y 4 yn o gwmpas fi. Gaethon ni gymaint o laff, nes i really joio'r cyfweliad yna. A hyd yn oed ar ôl gêm Liechtenstein, cyfweld ar Rodon a Ampadu gyda'i gilydd, a maen nhw'n ffrindiau really da, a just, maen nhw wastad yn... Maen nhw'n good value, a fi'n joio cyfweld â nhw. Mae Bellamy, mae fe'n ddiddorol iawn. Ar y dechrau, o'n i mor nerfus achos ni gyd yn gwybod fel chwaraewr. Mae yna gyfweliadau enwog iawn gyda Bellamy, ond mae fe'n rhoi atebion ffantastig, a mae fe'n really grindor beth ti'n gofyn, sy'n swnio bach yn amlwg i weid, ond a wnaeth e ddim just rhoi rhyw ateb, fel o ti'n gweud, media trained. Fi di tyfu lot fel gohebydd ers i Bellamy ddod mewn yn sicr, achos mae fe wedi bod yn her, achos Rob Page oedd yr unig reolwr cenedlaethol nes i ddelio dy, achos o ran pryd nes i ddechrau fy swydd. Felly mae fe wedi bod yn neis, jyst cael cymeriad newydd, personoliaeth hollol wahanol hefyd, achos i fi'n hala lot o amser yn cyfweld â Bellamy. Y reolwr cenedlaethol, i fi'n cyfweld a'r person yna fwy na neb arall. Felly mae'r trial datblygu'r berthynas yna di bod yn ddiddorol. O ran yr enwoca, mae Gareth Bale yn amlwg yn... mae Gareth Bale yn un o'r gemau cynta nes i oedd pan wnaethon ni wario Gwlad Belg a cyfweld y Kevin De Bruyne ar ôl y gêm, oedd bach yn spiky. Ond eto, fi'n cofio, sa'n dieddol o fynd yn starstruck, ond fi'n cofio sefyll yna, meddwl, mae Kevin De Bruyne yn sefyll ymlaen ni. Oedd hwnna'n eitha cool. Jürgen Klinsmann yn un arall. Nes i cyn i ni wario De Corea mewn gêm gyfeillgar. Nes i gyfweld â fe yng Nghaerdydd, a mae fe'n foi lyflu. Really nice. Fi'n credu yna'r rhestr. Mae'n ddiddorol clywed pa mor bwysig ydy perthnasa. Mae hynna'n swnio fatha rhywbeth ofnadwy a bwysig yn y byd gohebu. O'ch di siarad am pa mor bwysig ydy magu perthynas efo Craig Bellamy. Ond yn amlwg ti di deud bod chdi'n reit ifanc yn y byd darlledu. Ac dwi eisiau cael yr enw yn iawn, ond ti di cael, yn ddiweddar, di cael gwobr am fod yn ail yn gobra newyddiaduraeth chwaraeon SGA, Wants to Watch on Air. Pa mor neis ydi o i gael cydnabyddiaeth am dy waith, achos weithiau ella bod chdi'n neud cyfweliad ar ôl gêm, ella mae yna cwpl o bobl ar Trydar neu X yn deud bethau sydd ddim mor neis ond pa mor neis ydi o i gael cydnabyddiaeth am dy waith? O'n i'n hollol chuffed o hwnna, a fi'n credu cydnabyddiaeth tu fas i Gymru hefyd, achos mae hwnna'n wobr
ar draws Pryden. A o'n i ddim yn disgwyl o gwbl. Achos o'n i nes i ffindo mas bod fi ar y rhestr fer, a ddyn nhw'n cyrraedd y rhestr fer yn just hollol ffantastig. A wedyn ni, pan nath nhw gyhoeddi'r enillwyr a welys i bod fi wedi dod yn ail. O'n i ffili credu'r peth, a fel o'n i'n gweud, cael cydnabyddiaeth tu fas i Gymru. Oedd hwnna'n golygu lot, achos mae Cymru'n byd bach, mae'r byd darlledu yng Nghymru yn bach hefyd. Pawb yn nabod pawb, pawb yn gyfarwydd â fi, a Dylan Ebbs, a Nick Parry. Felly oedd hwnna'n cool iawn, oedd cael mynd i Lundain ar gyfer y noson wybrwyo, a gweld pobl fel Gabby Logan, Mark Chapman, Kelly Kate, so pobl i fi'n really edrych lan ato ac yn edmygu. Oedd jyst cael bod yn yr un stafell a yn yr un noson wybrwyo nhw oedd e'n wir yn meddwl lot. A yn ogystal â dy waith yn gohebu a cyflwyno, ti hefyd yn gwneud bach o waith sgwennu hefyd, dwyt? Nes ti rhai llyfr o'r enw Mae gêm yn fwy na gêm. Lle nath y syniad ddod o sgwennu'r llyfr yna, lle? Wel, o'n i byth yn meddwl byddwn ni'n neud rhywbeth fel o ran cyhoeddi llyfr bach, ond nath barddas cysylltu gyda fi, a nhw really moyn cyhoeddi cyfrol o gerddi Chwaraeon, a nath nhw ofyn os byddwn ni am olygu'r gyfrol. A os i fi'n hollol onest, o'n i ddim yn siŵr ar y pryd, o'n i mor fysi. Oedd Cwpan y Byd jyst rownd y gornel, a fi'n cofio meddwl, sa'n siŵr os allai, os yw'r amser dy fi i wneud hwn i'r safon gorau posib. Ond oedd Beth Celyn sy'n gweithio i barddas, oedd hi'n gymorth ffantastig reit o'r dechrau. A fi mor fach nes i fe. A oedd e'n teimlo bach fel bod nôl yn coleg, achos o'n i'n cofio mynd i'r llyfrgell yn Gaerdydd a pori trwy gymaint o lyfrau, gymaint o gasgliadau, a hefyd be oedd yn eitha ffynnu, o'n i'n sôn am full circle moment yn gynharach. Fy'n rheithawd hir pan o'n i ym Bangor oedd pêl-droed mewn barddoniaeth chwaraeon modern, a oedd cael mynd nôl ddim y treithawd gorau, na'i gyfaddau, ond oedd cael mynd nôl trwy'r nodiadau nes i darllen y treithawd eto. Oedd hwnna'n eitha ffynnu, really, feddwl o rhyw 10 mlynedd wedyn ni, bod fi'n cyhoeddi llyfr ar yr un pwnc. Felly, oedd hwnna'n... nes i joio, a the foment lle o'n i'n dyla'r llyfr yn y nilo, oedd hi'n teimlad neis iawn. A mae'n siŵr bod hi'n broses reit hir sgwennu llyfr, nes ti siarad chydig bach amdan bod yn y llyfrgell am oriau yn gwneud gwaith darllen a falle. Ond dwi'n wedi darllen y llyfr, ond na i drio wneud ar ryw pwynt. O ran y Gymraeg, wyt ti'n meddwl fod y Gymraeg di agor fwy o ddrysa iddo chdi, a wyt ti'n meddwl fysa chdi di cyrraedd lle wyt ti rwan heb y Gymraeg chi? Fi'n gweithio pawb trwy'r amser, byddwn ni ddim di cyrraedd y pwynt yma felly mor gyflym yn nghyrfa i sy'n ni ddim yn siarad Cymraeg. A achos mae'r byd darlledu, yn enwedig darlledu chwaraeon, mae fe mor gystadleuol. Mae cymaint o bobl moyn gohebu, moyn cyflwyno. A un peth i fi sy'n wastad yn ddim yn fysynu, felly to hwnna o'r gair wrong, ond siarad gyda gohebwyr eraill neu pobl sy'n moyn fod yn ohebwyr, sy'n byw yng Nghymru, cymaint o nhw sy'n mor siomedig bod nhw ddim yn siarad Cymraeg, achos maen nhw'n gwybod bydden nhw'n cael lot fwy o gyfleoedd. Felly heb os, fi'n mor ddiolchgar bod fi'n siarad Cymraeg. Mae fe wedi bod yn hanfodol jyst o ran, y ffaith bod fy ngyrfa i di siŵr o fod datblygu'n gyflymach na be o'n i'n disgwyl. O'n i ddim yn meddwl bydden ni'n 25-26 yn mynd mas i Cwpan y Byd, er enghraifft. O'n i'n meddwl falle bydden ni'n 35. Felly a hyd yn oed pobl sy'n falle'n mynd i ysgolion uwchradd Cymraeg ar hyn o bryd, ond maen nhw'n dod o gartrefi di-Gymraeg, fi wastad yn gweithio nhw, please, just newch yr ymdrech i gadw mlaen siarad yr iaith, achos unwaith i chi'n cyrraedd yr oedran yma, chi'n mynd i fod mor ddiolchgar bod y sgil yna gyda chi. Mewn unrhyw yrfa, sa'i jyst yn siarad am darlledu fan hyn, achos o'n i es i ysgol gyfun Gymraeg Bryn Tawe, a
rhan fwyaf o'r disgyblion yn dod o gartrefi di-Gymraeg, a hyd yn oed nawr, so ffordd i fi'n bwmpo mewn i nhw neu be bynnag. Maen nhw gyd yn gweud, bod nhw'n gutted, bod nhw wedi colli'r iaith, neu bod nhw heb gryndo ar yr athrawon a wneud yr ymdrech i gadw siarad yr iaith. Felly, mae wedi bod mor bwysig. A so, mae cael cyfweld ar chwaraewyr fel Ben Davies, fel Aaron Ramsey sy'n siarad Cymraeg. Rwyt ti'n sôn am bod perthnasau'n bwysig iawn i fi. Wel, yn amlwg ath Aaron Ramsey trwy gyfnod ble oedd e ddim yn neud cyfweliadau yn y Gymraeg. Sy'n ffain, mae hawdd y pob chwaraewr i ddewis be maen nhw'n gyfforddus gyda. Ond wedyn pan gath ei enwi fel capten Cymru ar ôl i bêl ymddeol, wel, yn amlwg os i ti'n capten, fe sy'n gorfod wneud y cyfweliadau i gyd diwrnod cyn y gêm. A nes i Arwyn Williams, cynnyrchydd oedd yn gweithio i Sgorio ar y pryd, Huw Gwynn ac Aaron, nath y 4 o'n ni really gweithio'n galed jyst i adeiladu hyder Aaron, ac erbyn y diwedd, oedd e'n gwneud cyfweliadau yn fyw ar y teledu yn y Gymraeg, a ni'n browd iawn o hwnna bod ni fel tîm cynnyrchu wedi gallu helpu fe, jyst i, cos mae Gymraeg yn ffain, mwy na ffain, jyst mater o hyder oedd e. So ie, oedd hwnna'n rhywbeth llynedd o'n i'n browd iawn o hwnna. Ie, dwi'n cofio gwrando ar cyfweliad Cymraeg cynta Aaron Ramsey nôl, ac fel chdi ddeud, mae Gymraeg o'n hollol ffain, mwy na ffain. Ie, o'n i'n meddwl pam dydi o ddim di bod yn gwneud cyfweliadau yn Gymraeg dros y blynyddoedd dwytha, ond yn amlwg hyder ydi o, a dyna da ni'n glywed reit aml gan fyfyrwyr yn Prifysgol Bangor, bod nhw ddim yn siŵr os di Cymraeg nhw yn ddigon da i astudio drwy'r Gymraeg. Be sa chdi'n ddeutha'r pobl sy'n allan gwrando ar y podlediad yma ac yn isio astudio drwy'r Gymraeg, ond nhw ddim yn siŵr os di Cymraeg nhw, yn barn nhw dydy Cymraeg nhw ddim yn ddigon da. Be sa chdi'n ddeutha'r pobl yna? Fi'n credu mae rhywbeth fel la, siŵr o fod mae fe'n wath yn eich pen chi neu beth yw e o ran y reality. Mae'ch Cymraeg chi, fel o'n i'n gweud, yn hollol ffain, yn fwy na ffain. A hyder yw e ar ddiwedd y dydd. Mae Gymraeg i ddim yn berffaith. Oh my gosh, mae Gymraeg i really ddim yn berffaith. Felly, just ewch amdani. A os ych chi'n dechrau astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, ar ôl cwbl o fisiad neu be bynnag, na pryd ych chi'n sylweddoli, actually, dyw hwn ddim yn siwto fi. Hollol ffain, ond fi'n credu newch chi siŵr o fod difaru pyd o roi go arni, yn hytrach na pyd o mynd amdani o gwbl. Felly fi'n credu, gair o gyngor byddwn ni'n gweud yw, ewch amdani, os yw e ddim yn gweithio mas, pidwch becso, o leia chi wedi trial, ond fi'n credu mae hwnna'n well na ddim trial o gwbl. Yndi, 100%, a da ni'n bobl dwyieithog, ti'n siarad Cymraeg a Saesneg fel bod chdi'n cyfweld y bobl, so mae'n bwysig bod ni'n cael y cyfle i ddatblygu'r ddwy iaith, ac mewn ffordd mae siarad Cymraeg yn reid dwbl y cyfleon iddo chi, da chi'n mynd agor gymaint fwy o ddrysa Ond diolch yn fawr i chdi am siarad efo fi. Just i orffan, gen i fi cwpl o quick fire questions i chdi. Okay. So, y cwestiwn cynta, pwy ydy dy arwr chwaraeon di? Arwr chwarae... Oh my gosh, mae hwnna'n... Fi'n really licio steil cyflwyno Laura Woods sy'n cyflwyno'r Gamer Champions League i TNT. Fi wedi dilyn i gyrfa hi ers y dechrau, a nes i gwrdd ddi mewn noson wybrwyo, a es i lan at ddi gofyn am lun, a jyst athi, I know you, S4C, a ni'n hollol gobsmacked, bod ni'n gwybod pwy o'n i. Felly, mae yna lot o arwyr gyda fi, ond off top ym mhen i, na i fynd am Laura Woods. Mae hynna'n danos bod S4C yn mynd yn global hefyd, So, yr ail gwestiwn, stadiwm gora ti erioed i bod ynddo? Es i weld AC Milan yn ware yn y San Siro llynedd, a oh my gosh, San Siro, definitely. San Siro. Gret. Yma o hyd neu calon lan? Yma o hyd. Gêm gora erioed? Nes i ddim weithio ar y gêm yma, ond o'n i'n lwcus iawn ges i docyn i ffeinal Cwpan y Byd mas yn Cata, Ffrainc yr Ariannin, a o'r gweld
oedd gweld nid just Messi yn ennill Cwpan y Byd, ond oedd gweld y gêm yna yn digwydd reit o mlaen ni. Pryd bynnag fi'n gweud o'n i, bod fi wedi mynd i weld siŵr o fod ffeinal Cwpan y Byd gorau eriod. Swn i wedi gwneud rhywbeth i allu gwylio'r gêm yna fyw, so dwi yn ofnadwy o jealous. Mae hynna'n amazing. A'r cwestiwn ola, hoff wlad ti wedi bod yn efo dy swydd? Fi'n mynd i weid, siŵr o fod yr Eidal, chos fi'n dwlu ar yr Eidal, byddwn ni'n dwlu mynd i fyw na i fod yn onest. Ond fi'n cofio es i mas i Spetsi a i gyfweld â Ethan Amperdw pan oedd e'n wario mas na. Oedd hwnna'n really cool, a hefyd, eithon ni mas i Como i gyfweld Sion Roberts, a oedd hwnna'n hollol ffantastig. So Cymru'n gallu cael gêm fach yn erbyn yr Eidal, bydd hwnna'n cool, achos fi'n fed up o'r Belg a Twrci trwy'r amser erbyn nawr. So bydde Wales away fach mas i'r Eidal yn lyflu. So hynna'n gret, so ni'n rili mwynhau hynna hefyd, so croesi bysedd, gem rhagbrofol Euros nesa, croesi bysedd. Ond diolch yn fawr am siarad efo fi heddiw, Sioned, a pob lwc efo'r cyflwyno yn gema Euros y merched hefyd. So diolch yn fawr, a diolch i bawb am wrando hefyd. Diolch yn fawr am wrando ar Bangor Be Wedyn. Gobeithio dy fod i wedi mwynhau gwrando ar ein gwestai yn siarad. Diolch i Aled o gwmni y pod am gynhyrchu, a diolch i gronfa alumni Prifysgol Bangor am ariannu'r podlediad. Os wyt ti wedi mwynhau'r bennod yma, gai ofyn ffafr mawr os gweld i dda, fysach chdi'n gallu subscribio a rhoi adborth am y podlediad. Tan tro nesa, hwyl fawr.